Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama saya Padarestu Pratama. Di sini saya akan menjelaskan tentang teknik evaluasi dan tinjauan program. Dalam manajemen proyek, dengan fokus pada perhitungan timeline proyek dan penentuan jalur kritis realistis yang digunakan untuk menghitung durasi dan variasi proyek yang diharapkan pemirsa belajar membuat diagram jaringan, melakukan lintasan laju dan mundur, dan mengidentifikasi jalur kritis tanpa kelonggaran. Contoh praktis disediakan untuk membantu pemirsa menerapkan dalam skenario proyek dunia nyata dan menekankan manajemen waktu dan efisiensi penjadwalan. Teknik evaluasi dan tinjauan proyek menggunakan 3 perkiraan waktu untuk setiap kegiatan: optimis, pesimis, dan realistis. Apa 3 jenis perkiraan waktu yang digunakan untuk teknik estimasi 3 titik? 3 jenis perkiraan waktu yang digunakan dalam teknik estimasi 3 titik adalah waktu O yaitu optimis, P waktu pesimis, dan waktu realistis atau M. Bagaimana perhitungan waktu yang diharapkan untuk suatu kegiatan? Perkiraan waktu dalam kurung T, suatu kegiatan dihitung dengan rumus TS sama dengan dalam kurung O ditambah 4M ditambah 4E dibagi 6, di mana O adalah waktu optimis, M adalah waktu realistis, dan P adalah waktu pesimistis. Apa yang diwakili oleh varian F dalam konteks manajemen proyek dan bagaimana cara menghitungnya? Varian F mewakili ketidakpastian atau variabilitas durasi suatu kegiatan. Dihitung dengan rumus P sama dengan dalam kurung P dikurangi O pangkat 2 dibagi 36, di mana P adalah waktu pesimis dan O adalah waktu optimis. Apa jalur kritis manajemen proyek? Jalur kritis adalah rangkaian aktivitas dependen terpanjang dalam suatu proyek. Hal ini menentukan durasi minimal proyek dan keterlambatan apapun dalam aktivitas jalur kritis akan menunda keseluruhan proyek. Apa tujuan diagram jaringan dalam manajemen proyek? Diagram jaringan digunakan untuk mewakili secara visual aktivitas suatu proyek dan ketergantungannya. Ini membantu mengidentifikasi urutan tugas jalur kritis dan memungkinkan penjadwalan dan manajemen proyek yang lebih baik. Apa perbedaan penjadwalan forward pass dan backward pass? Di forward pass ada menghitung waktu mulai dari selesai paling awal untuk setiap aktivitas dengan berpindah dari awal proyek hingga akhir. Di backward pass Anda menghitung waktu mulai dan selesai terbaru dengan berpindah dan akhir proyek ke belakang. Apa yang ditunjukkan oleh slack time dalam manajemen proyek? Slack time menunjukkan jumlah waktu suatu kegiatan dapat ditunda tanpa mempengaruhi tempat waktu proyek secara keseluruhan. Aktivitas pada jalur kritis titik mempunyai slack time, artinya penundaan apapun akan berdampak pada durasi proyek. Mengapa penting untuk mengidentifikasi jalur kritis dalam sebuah proyek? Mengidentifikasi jalur kritis penting karena memungkinkan manajemen proyek untuk fokus pada tugas-tugas yang berdampak langsung pada durasi proyek. Keterlambatan dalam tugas-tugas ini harus dihindari untuk memastikan proyek selesai tepat waktu. Metode jalur kritis atau CPM menunjukkan cara menghitung
paling awal, paling lambat untuk setiap tugas. Dengan menggunakan metode ini, pemirsa mempelajari cara menentukan total durasi proyek dan menentukan tugas yang berlangsung pada tenggat waktu akhir yang dikenal sebagai jalur kritis. Apa langkah pertama dalam membuat alur jalur proyek? Langkah pertama dalam membuat alur jalur proyek adalah mengidentifikasi, menguraikan urutan kegiatan, memahami tugas mana yang bergantung pada tugas lain, dan memetakan bagaimana setiap tugas mengarah ke tugas berikutnya. Bagaimana cara menentukan jalur kritis dalam suatu proyek? Jalur kritis ditentukan dengan mengidentifikasi kegiatan-kegiatan yang penting bagi penyelesaian proyek dan memastikan tidak ada penundaan yang dapat terjadi dalam tugas-tugas tersebut. Ini dihitung dengan memahami durasi setiap tugas dan mengidentifikasi urutan terpanjang dan tugas-tugas yang bergantung. Apa pentingnya jalur kritis dalam manajemen proyek? Jalur kritis sangat penting karena membantu manajer proyek mengidentifikasi waktu minimum yang diperlukan untuk menyelesaikan proyek. Hal ini menyoroti tugas mana yang tidak dapat ditunda tanpa mempengaruhi jadwal proyek keseluruhan. Bagaimana cara menghitung waktu mulai awal suatu kegiatan? Waktu mulai dihitung dengan menentukan kapan kegiatan dapat dimulai dengan mempertimbangkan tugas-tugas yang bergantung. Biasanya ini adalah waktu sedini mungkin di mana aktivitas dapat dimulai tanpa menunda tugas yang lain. Peran apa yang dimainkan oleh lead star dan lead finish dalam penjadwalan proyek? Lead star menunjukkan waktu paling lambat suatu kegiatan dapat dimulai, sedangkan lead finish menunjukkan waktu paling lambat penyelesaian tanpa mempengaruhi tenggat waktu akhir proyek. Waktu-waktu ini membantu menentukan fleksibilitas dalam penjadwalan aktivitas. Mengapa penting untuk menghitung waktu mulai awal dan waktu mulai terlambat? Menghitung waktu mulai awal dan waktu selesai terlambat membantu mengidentifikasi potensi penundaan dan memungkinkan manajer proyek menjadwalkan tugas dengan lebih efisien. Hal ini juga membantu dalam mendeteksi jalur kritis proyek yang tidak dapat menyebabkan penundaan. Apa yang terjadi jika suatu kegiatan dijadwalkan terlalu dini atau terlambat? Penjadwalan suatu kegiatan terlalu dini atau terlalu lambat dapat menyebabkan inefisiensi dan penundaan proyek secara keseluruhan. Misalnya, mulai tugas animasi sebelum storyboard dan sulit suara selesai akan membuang-buang waktu dan sumber daya. Bagaimana Anda menangani aktivitas yang memiliki waktu mengambang atau fleksibilitas? Aktivitas dengan waktu mengambang memiliki rentang kemungkinan tanggal mulai dan selesai tanpa mempengaruhi tanggal penyelesaian proyek secara keseluruhan. Tugas-tugas ini dapat dijadwal ulang dalam proyek mengambang, memberikan fleksibilitas dalam mengelola sumber daya dan waktu. Apa pentingnya floating time dalam manajemen proyek? Waktu mengambang memungkinkan manajer proyek untuk menyelesaikan jadwal tanpa mengambil jalur kritis proyek. Ini menyediakan buffer memungkinkan fleksibilitas dalam menangani penundaan atau perubahan dalam tugas-tugas yang tidak penting. Bagaimana total durasi proyek dihitung menggunakan alur kerja? Total durasi proyek dihitung dengan menjumlahkan durasi setiap aktivitas di sepanjang jalur kritis. Ini mencerminkan waktu minimum yang diperlukan untuk menyelesaikan proyek
dari awal hingga selesai dengan asumsi tidak ada penundaan dalam tugas-tugas penting. Mungkin sekian yang bisa saya sampaikan tentang teknik evaluasi dan tinjauan program. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.